minto mwanya getinge nengaki yende ngiya mono tumera nase keoro kimanganiki gotebererania gutukania gutatia kuborania kuborerana gosemania gosemiwa na korigi chingako chito ase chigekeire ase tokorwa ase togochia nekegenderete ase chinyigekero chia mwanyagetinge oyuoraye nainche omogusii minto mwanyagetinge ebinto biabeire bikonya goeta embeo igora ebinge ase chiredio chiaito ase chi-TV chiaito ekiara abagusii ntogenderete koigoka ase ogotebererania amang'ana naende ebinde mbiri bia mogoko ekero okorigereria emegiro ya omogusii minto mwanyagetinge twarigereirie emegiro twarigereirie emegiro ya abana twarigereirie emegiro ya abakungu twarigereirie emegiro ya abasacha rero nintagete torigererie emegiro eri egotokuna twensi emegiro egotokuna twensi minto mwanyagetinge omogiro negento getancherani gose ne erichiko ribekire rigotanga amang'ana gete taba ase Egesaku. Emegiro, I want to explain this in English, is unwritten constitution that governs the daily structures chio mwanyagetinge. Igo, kera rituko buno koboka, emegiro nero yaturengete, yarenge guturenda, erinde ntosa rimang'anare engako y'Egesaku. Bono, amang'ana nare nkorachakera. Amanyire tu minto mwanyagetinge. Indi abakungu bachaka gwata amaremo ase Ekegusii. Omonto ore gwata oboremo nomogaka noboremo endemero njarenge ya mogaka igo yarenge ya abakungu goika toigwane iga lakini nere obwate ownership omanyete abakungu baye mbarenga naende kero omokungu ng'ai agotoka nekera amoire nero ore komanya omokungu oyo abamura baye ng'aki bagochi konyora endemero eye nomogiro abasubati abakungu batari na bagaka na bantu bande kogenda gwata amaremo agu bono teri buya ase Ekegusii inche nateba naende monyigu buya Ekegusii na bagaka bagatire amaremo koreng'ana buna esokoro yakwanete gose yakwanire ekeginga nkeo kiare koegwonde getamanyirina ng'aki giacha naki abantu bari gwakera ebikamago naki abantu bari gokorera anything inheritance from patriarchal side tari bang'ina bari kobo eserikali yateba abasubati batirwa amaremo lakini Ekegusii kegoteba ng'aki omosubati ori gwaterwa oboremo nori onantireka ori onantire otachieti konyora bwoye ere omogaka nabo are komoereria oboremo naende are komwatera enchera gete kao insa chinde okogenda botigarire momura mokogoti nonde gosebe emonga yaye twasaririe Ekegusii eyi na emegiro naende ebinto nabio ebinde bigotoita totarochi indi abasubati banya gweakanera chiombe tari basubati bokangokwanera rero indi nomogiro mbobe agutari masikani echitari insoni ekero omosubati akoimoka na bono nere okoimoka korigi chiombe chiakanwe ase eng'encho anyuomire bono rende ng'aki ogwa babagaki gose ng'aki omosubati akoirani chiombe buna baetanire nomonto there is a procedure ekobwatiwa ekero ogokora ebinto buna ebi oboenenu okoenena goakana chiombe gose koru chiombe tari goakana koru chiombe gose koirania chiombe ase Ekegusii ase chingako chiaito ase oboroso bwaito mbobe naende igo bono naye buna omosubati igo okoema Egesaku naende igo okoema mino naende buya bwa banto botoereru mbori gochikoba mechi eywo so long as gwakorete igo okairani chiombe gose ogeakanera ase Ekegusii oyo nomogiro
minto mwanya getinge tari arayuka amang'ana agenderete kana mangi abantu nkweng'enta bari Egusii ekero omonto eng'entire ase eng'encho ya ebinto biri biare kogera eng'ente tarenge gotinde kuna masikani ritang'ani naende ari omotori ase eng'entera na ogotukorigwa abekwe naende there are no rituals gento nkeyo kiare gokoru kenene ase monto ritang'ani tare korirwa ekiara igeng'enta igerusia obogima ase omogusii omonto kwerusia obogima na egento ekebe na omogiro igo monto buna oyu tare gokorera igare gokoreranwa aria ase eruseria obogima onye bwesungete engori eng'ondi yaretwa yabutorwa erinde bagwerana iga ebirecha biri mbinya kobwata tare koroku mwana tare koroku monto abamatuka aya ekimokare gokora omonto bweng'entire mwamanya gokora celebration mwarosia omoyega mwarosia WhatsApp group igo mokoema omochie naende mwaema Egesaku that spirit ekerecheki nekebe nkeri koroku monto nkeri koroku mwana kerecheki nkeganeiri kerwari ase kiabera ikebwenete getinde kwagu ngecha gosang'ana ebinde ase ogokoreranu na ogosonsora gete bono inu mwatigira amang'ana aye Egusii mwarenda noboriri igo mokare komoira mwamoira mochari buya mwamotindeka bunonde bwensi ayu na amagoso ase Egesaku kyomogusii inche na Egusii nkobarera Egusii nkobatebia Egusii nkobainyoria neki kiagerire moroche emechando echire chinka motamanyeti ninki na ase eng'encho twatigire kobwati chingako chiabwate chinsoni chiabwate amasikani chiomogusii ching'encho naende manyana ng'encho njare kobekwa etabwati ekigekogera ekobekwa naende kikiabeire manyana naroaganeiri gokoru eki nakio togokwanera igoro ya Emegiro igo monto bweng'entire minto mwanya getinge tabwenerete gotindekwa bunonde bwensio okweta ase ebinto ebi aya iga agotugutwa Egusii buna eubi agotugutwa naende okoreranu bibere bitato erinde omoikoria okora amang'ana ayu tobwati banto bande Egusii nkogamba abantu moche moretana human rights moche morete ebinto binde mogokwana lakini inche karatiga ndabaerera Egusii constitution nero nebwate ebinto egokwana yabasongo neyeito ya Egusii Emegiro yeito nero njabwate na Emegiro yeito nero ntwe torendire yatorendire paka ase twaikire minto mwanya getinge amabera sana ebi nebinto tutabweneti gokora naende twancherane na mogusii tarenge bobe ekera abegete amachika ayu akabe Emegiro yaya tarenge bobe na bengo omonto gwasambire nyomba Egusii nkware gosamba nyomba amaera aria egento kiare gokorekana amaera aria are koriguriburiria irurocha ase kero omonto akonywa amache amanya gokora bari basambete nyomba pine ekegori kiaye atarueti entorobi kira richiko kero omogiro nobwate ogosansora kwaye na entorobi yaye aitheba amarongo gose okwaberwa gose ekenyoro keikaranse batware geikaro bagotebereri minto mwanya getinge igo tokoinyorani totebani rigereria ase twachire bobe abagaka bagaikaransire konywa ekenyenga kiria gorobire batebani ayarenge ekenyoro tari bana tari basae lakini buna tokogamba igana inwe amang'ana totegerete ase embeo ase okonyona ebikungu tari abakungu ebikungu ebike nebisacha tari abasacha bagusiga ebimwana biachakire koimokia ekenyenga ekigiacha tari keri kiabakoro ekiabakoro nkiabwata amasikani aye naende abakoyanywa aya achire bono
agerire aretire chitang'uche anto bakari gwita bakweng'enta bakobeta n'emeyio ebi byonsi pi nase eng'encho twebire amachiko n'emegiro y'omogusii bana bake mbagaikaransire ase bagaka bakonywa marwa bana bake mbakanyure marwa abakungu mbakanyure marwa igo bakai emiaka nere ekera atebi yani tari atebire ekera atigire konyora abana atigire konyora abana achakire konyora abachokoro nenchera nere ari goikaransa n'abagaka enchera nere bari komoereri nonya n'amarwa ayo tari na nonde bwensi nabora abe naye gwatire konyora abana lakini bagaka mbagwanchira na bang'ina konyuna barabwo goikatorora amang'ana aye ng'a inki are gokora iga are koreta enchera engiya obamenyi obosanunuku obotoereru bobwata amang'ana amaronge naende botabwati bobisi lakini bono chinsoni echi chiachire twachakire gokora ebitage amaragari are ngororo igoro ya abana igoro ya abanto abanene taiyo bono togokora eki togokora totarengerereti eki naki gekogera egesaku gieturutumbire eki naki gekogera egesaku gieturutumbire na ebi bionsi pi bigocha koreng'ana n'oborai bwa abagaka abakoro na abang'ina naende onye togochi gotiga egesaku gekogenda iga totari kobwati megiro totiga abana basoanane baikaranse n'abagaka moikaransete indu n'abagaka kwamakora omoisia negesagane bagocha gagwa suikaransete bakogora egento yaya nebana n'ebiasara ngoita tore egesaku. We are killing a generation in the future. Tiyo. And that is a danger to the community. Ase egesaku. Ngwesare ritore gaki. Emegire nonye konya gukwa no anto konyoraniga. Nyerore njabwato buya bwaye asoba menyi bw'omogusii. Aye ne amate yao na abana bao na abantu bamino. Emegiro yari gotobeka yato ubwanchani yatorenga yatobeka buya. Oborai bwenka oborai bw'omochi oborai bw'ekenyoro obo bwensi piekero bwari kubwatie emegiro boronge abagaka n'abang'ina n'abantu abanene mbamanyete emegiro eye mechande tokonya koigu tekobo emechande emenge minto mwanyagetinge twanyore nase injo totari kubwatie emegiro n'emegiro n'emenge ntoerere meke ntoerere meke aya emegiro nere twebire bune etuoni ebuge chinsa chitari chiaye nkworo kire na mang'ana amabenko bare igekonyenywa gwagu erinde orosuoru rusigu ekereche kigakora ki gitangwe nkeba ayu mwinyorete enyoni ekorokwenya kweumie buge kira mamwino ayu na mang'ana amakong'u goika muri yenchera mukonkoba mang'ana ayo munyasansore mumanyena inki yabugerete bwango orosuoru rusiwe rutarasoa mokorotiga matukabera atato amang'ana achakire kobo mochi oyu ebi nebintu mubwenete komanya buna mwanya getinge ekiambia rengo we lived with nature into na nature negentekemo bintu mwanya getinge amang'ana atokunya koigwa tiga toyarende igo yari ng'omogiro gokwana oborimo gotiana oborimo ekero gotiana oborimo egento eki gegochi giakobera bobe aende enkoro yago ime nomaete na noborimo gwatianete igo togori gochi komenya boronge na amasikani yare kobekwa ase abanto nabaibori igo yarenge bobe omoibori gwesokora na koba getirianda ase abana baye oku nokoemenka nekero koemenka igo kwaretire emechanda ase enkeyu etaere ebi nebinto mwachakire gokora mogusii ominto ekegusii igo kiarendete amang'ana yonsi ase emegiro nyemanye amasikani y'omogaka omochi amasikani y'omong'ina omochi amasikani y'omwana omochi igo yechogete yebangete ekero ogoetania amang'ana gete ogwechabora gwesosora
korwa ase obomenyi bwaito nayo gotoretera chitang'uche. Naende bono chitang'uche chiochogananire ebinto biasarekire ebinge. Ebinge. Bikogenderera igo ntori na Egesaku gochi motu. Ntokoba na Egesaku. Minto mwanyagetinge. Ogochabora omoibori, ogwechabora kwa omoibori, obabosa, ase abana baye, na Emegiro. Abaibori mbari bachakire kemogotegera chiredio na kende, bachakire koruseria abana chianga, babagetiriana. Aywo na amagosa, omonto buna oyo abwenete kobwatwa, na gochabwa, na gosonsora Egesaku, arusigwo. Ekiagera, okuno okoema enka, nekero okoema abantu igo otagete baere, onye kwagoseirwe, ikaransa n'abagaka n'abang'ina, itona amang'ana aya, reto obotoereru. Tari kwechabora igo, na koba igo, abantu bachaka kora bunore getirianda, Kisii, aywo na amabe, naende na Emegiro, gokora egento buna ekio. Na Emegiro omonto omonene koiyeria amariga, otabwati, eki gekogera okoiyeria amariga. Naende, buna mosacha, tabwenete koiyeria magiriga, bosa igo. Na mariga tabwenete korekana korwa ase omonto omonene, ekiagera nero orendete Egesaku. Bono ekero omosacha okorera, abantu barochi, koiyeria amariga, okwo nokoema Egesaku kia Omogusii. Manya igo, mosacha tare korera ase banto, amariga aiteke iga, yaya. Igo bono bore mumboiyo bwochi gotatera, na korenda nsoni chia Egesaku gose ngako. Gose bono agwo gwechaboire, gwatigeire, abakungu gose abande, enchera yokoreta obomo, gose onye na emechando ya matati yaba, bono tori gochikoreta matati abantu baigwane, aye bono igo ogosibora, ekero okworokia amariga, igo gwasinyirwe. Naende Mogusii mosacha tari gosinyu koreta morembe, tari gosinyu korosia ekegiro kiabeire ekebe, yaya. Agwo mwachakire gotogosera, naende mwachakire koima Ekegusii ekero abasacha mokokura bori, mokorera amariga, okwo nokoema Egesaku. Tari inche nateba, Ekegusii kiarenge bo. Na bagaka bagusii ekero baikaransete, bagaetia amachiko aywo, akaba Emegiro, mbaroche eki yare korenga, naende mbaroche eki barengerete. Ayeteba na noboriri, ayeteba na Ekegusii giaetirwe na chingaki, lakini obomaene nobo, mbarenge bariri. Naende mbamanyete eki bagokwanera. Minto mwanyagetinge, Emegiro na emenge, ase rero tiga ndakorera agwo. Twatebirwe ekero omonto eng'entire, tari agotinde, oywo na eubi. Naende toroka mwana, eki na ekerecha ekebe. Twatebire na tiga totware esiko ase amarwa, ekiara amarwa iga arenge part and parcel ye ritual. Ceremonies, emeyega ya Omogusii, tiga atware esiko eria abwate, tari ayachakire konywa, nonde bwensi ande onsi. Aywo bono tari marwa. Tiga totebe na kimwaigure etuoni yabugire chingaki etabwenereti, enyenyu, nkoretere ebitage, ebikong'u. Enyakweumiki kwenyeigure. Manya na amang'ana aragu na amakong'u. Eye na Emegiro ya Omogusii. Tokonya koinyorani, tokonya gosemani. Na emenge, ntokonyekora yonsi, lakini ntoteme. Minto mwanyagetinge, tiga tonya koerera amang'ana aya, ase Enogo Tv. Oyo no mwarimu Obino Nyambane. Mbuya mwana ase okondigereri na gonsoncha ase moroberi oyo.